Ntawm no yog lub nroog Nas Khob Mees Moj na. Lub zos Nas Khob no kuj yog ib lub zos nyob rau hauv lub kwj ha ti tshaj plaws thiab. Sab lub npe zos Mees Moj tiag tiag nyob rov qab rau sab puag pem uas cov qaum roob qaum huab dub dub pem lawm na. Tiam sis mas lub zos Nas Khob yog lub ntawm no. Lub zos Nas Khob, tab npe Mees Moj los yeej tseem yog rau hauv no rau qhov tias cov hoob kas loj nyob tag nrho rau qhov no na. Cus cais kas ces yog lawv muab tab rau qhov no na, tab sis mas tom ntej no lawv kuj muaj pheem yuav muab nyaib coj mus nyob rau sab pem Qhees Vias, rov qab rau sab qaum roob sab pem no thiab na. Ho nyob rov qab rau sab tim no, ho yog mus rau sab Moos Nyaj uas lawm na. Lub zos Nas Khob tiag tiag yog luaj li no xwb na. Kuj tsis loj thiab tsis dav thiab, vim rau qhov tias sab twg los sab roob laug kiag puag pem no los mus xwb xwb. Sab twg sab uas roob tag nrho li lawm, nyob rau tib lub kwj ha ti ti xwb na. Rov rau sab no los yeej yog huab li huab, roob li roob, roob siab li siab puag saud li thiab xwb. Ho nyob rau puag pem lub roob xiav xiav puag pem no los kuj yeej yog roob siab li siab thiab xwb ces kuj yeej pom mus tsis deb pes tsawg pem thiab na. Nyob rau sab no yog sab mus rau Thoob Pawb na. Mus rov qab rau sab Thoob Pawb ces mam nqis pem Thaj Xim lawm na. Sab rau pem uas lub qaum roob loj dub dub pem no yog pem rau Moos Nyaj lawm. Ces lub zos Nas Khob tiag tiag ces yog luaj li no xwb. Cov pom pom lawm mas kuj tsis luaj twg tab cov tsis tau pom kuj tseem muaj tus xav xav pom thiab tab sis mas kuj yeej tsis loj tsis dav na. Peb lub zos no yog lub zos nyob rau puag hauv kwj ha xwb ces nqaim nqaim li no xwb. Kuj muaj ob tug niam dej loj los mus quas ob sab lawm thiab ces kuj yog nyob rau hauv kis nruab nrab me me hauv thiab xwb na. Nyob rau ntawm no kiag los kuj yog tus dej Nab Cav ntws rov qab rau sab qab phu Xam Xoom pem los mus na. Ntawm no ho nyob rau ces puag tim taw roob sab tim ub tid ces tus niam dej Nab Mub ntws los mus chev sab qab roob sab tid, los mus raws tus taw roob tid los mus rau sab nram no thiab na. Ces ob tug dej kuj muab lub zos no quas nyob rau kis nruab nrab thiab xwb. Ob tug dej los mus sib tshuam nyob rau kis qab roob rau sab nram no lawm na. Tuaj qhov no thaij tsis pom lawm. Ntawm no ua toj roob tsuas na, ua toj zeb tsuas lawm roob tsuas cov tub ntxhais hluas nyiam tuaj mus ua si kawg nkaus li. Txog rau saum cov tsua saum no kuj zoo zoo nkauj kawg li thiab na, kuj zoo ua si lom zem kawg thiab. Txhua txhua xyoo txog npus tsib hlis los sis yog nim no noj peb caug tej los yog ua kev lom zem ib yam dab tsi lawv kuj tuaj nyiam tuaj mus ua si kawg nkaus rau cov roob tsuas ncov roob no na. Nyob rau peb sab teb chaws ntawm no mas cov neeg nyiam ua cov zaub nyuj no heev na. Tej zaub nyuj no ces lawv ua ntau ntau li no lawv tso tsiaj tso nyuj noj na. Tej roob no pem ntxeev sab nraud los kuj yeej yog tib co tej zaub nyuj no nkaus nkaus xwb na. Txoj kev tsheb nce pais Phoo Xab Vam yog txoj no na. Mus qhov no ces nce rau lub me nyuam roob uas ntawm no saum cov ncej fais saud ntxeev rau sab nraud lawm na. Ces mus rau puag pem thooj huab dawb dawb loj loj puag pem lub qaum roob pem lawm. Qhov no rau pem thooj huab pem ces nto plaws Phu Xam Xoom na. Tiam sis mas deb heev li, qhov no pem khiav tsheb yog 1 xuab moos tawm thiab nto pem roob pem na. Txoj kev tsheb yog txoj no. Ib nyuag ncua ntawm ntug zos ntawm no lawv kuj ua kev yas li no tshaj plaws rau na. Tab sis nyob dhau plaws lawv lub zos Phav Deev sab roob sab tod ntawm pais pem ces kuj yog kev av kev pob zeb lawm xwb, kev phem phem tas zog na. Los los nag ntuj nyuam qhuav tshav no xwb kev pob txhub tag li lawm. Mus tsheb cav thiaj mus tau xwb, tsheb loj mus tsis tau lawm na. Mus tsheb cav ces maj mam lij puag nram tej qab ke, cab lug tej me nyuam qhwb qhov uas nqaim nqaim txaus tsheb cav mus ces thiaj mus tau xwb, ho tsheb loj ces mus tsis laib na. Saib peb lub zos li no, peb mam li ho mus ncig saib nyob rau lwm qhov ntxiv thiab na. Ntawm peb lub zos Nas Khob ces dav li no xwb na. Nyob rau sab Qhee Vias sab tod dav tshaj qhov no na. Lub tiaj nrag sab tod xis nyob tshaj lub zos no qhov ntawm no ob peb npaug na. Qhov lub zeeg tiaj hauv lub zos plawv zos na qhov hauv no mas twb tsis tau yog ib nrab me me ntawm lub zos Qhee Vias sab tod na. Lub zos Qhee Vias tiag tiag nyob rau sab kis roob loj sab pem no sab nraud lawm. Nyob rau qhov no nraud na. Qhov no nraud khiav tsheb yog 30 nas this. Tam sim no kev zoo kev yees tshaj plaws ces kuj khiav tsis ntev pes tsawg thiab ces kuj txog thiab. Tab sis khej Mees Moj ces yeej tseem yog kua tag nrho tej no pais na ces lawv thiaj rau npe no qhov Mees Moj. Sab Naj Xais saum no mus ntxeev los rau nraum Moos Nyaj, lub nras Moos Nyaj nraud los kuj yog ib lub tiaj nrag xis nyob kawg nkaus li thiab tseem dav tshaj qhov no thiab na. Muaj sij hawm peb mam li mus ncig saib kom txog Mees Moj nraum Qhee Vias thiab nraum Moos Nyaj Nab Ngaj nraud na.